Talofa lava. Se o atinu pele Samoa. Malo lava le soifua malo langi mama. Ia. E toe avea ia le nei tu la. E toe fatalofa tuai mus man fasoa. Le o tau pa ia molo o tau mamalu Samoa. Ia. Fatalo fatu swafa man malo Yesu Keriso o tato li mo tato faola. Ke lo vo imus mal fasoa pu wa ia forsanga a. Ai malo soifua malo langi ma wa mai oto ile neiva ngole aso ia e taltonul ma fau o lo manbuia pe oto le lofa malanga lei o lo tato tapa au sili ile langi. Whaftai le atua, whaftai tele ilo walofa ia te matou lau whanau, o lau puipuinga, ma lau tau singa ia te matou, ua manu ia imea umu matou tufaya, e ui ai na iai, whawhita auli nisi taimi, ai matou tatonu lava, o ua awanga li lei, o ua awanga lofa, e te puipui ia te matou taimi umu masa umoro matou wala, whaftai, ile malosi tino mafau a sili la le nganga ya mai sel tele mala no i ona fama nu yanga sa mai pe ya te tatou iso o se awala tatou tele loa a ya vi ia lona swafa e fa vau ya fatalo fatu ina yu tatou tama matina matutua oe o lo faia pe le tautua o le tatalo te talo i na tatou whanau o lo whiangai ma ngaluenga a wal tatono la tau lava ngaluenga o le tapua i mai fale malu a inga ia ma tapua ia le alfaiva whanau ia ngai atu i lungo au wale te tele ia tue fo i mai fo ia ma lo lava tapua i ma lo talo ia le ngata fo i lea ia o le ainga salvi sunga i whawhianga inga taulangi o lo o tau suina pe le vai le ola i lea whatawhai taulanga ma lea whatawhai taulanga ia wā se manuia e le ngata o tātou a inga o tātou noo o tu malo ia maisesi o tātou atu noo a toa lava a whatalo whatu wō mapaanga mus mal whasoa ia mai sa tatou ainga fa tua le tua sa mo tasi o wo mai masani a fai fo i ese fo le vanga fa o fai lo excuse me olo nangoina ia ai fa pe te mafuta mai mus mal faso ia fa talo fatu ma lo la vale soifua ma lo langi ma ia di ia le tua ne yaso ua mai a fo inga ruenga le ne yaso le nei tai au onge o fa umai ia suenga al whanau mai le lua ma le afawa yaso sa whiangai ai i al whanau o le vai vasenga whai waso o le nei kolisi ma o la to suenga e ka ua trials exam e pe ia suenga vanga skusi ma le i tatou yaso ia ia o le luava yaso le ma le afa le wo ma le taminei sa faila ko trials ta pena i mo le suenga tele lava e amata ia November ia vi ele li wo uma fo uma nei fa moia sa lo tu ai ia o le fai unga fo neva yaso ia o le vasun muli ia nei fo nei kwata ia na holiday lola ia le advice fo ia o nei mea uma e tatanunga le mawhai ona tatou whatanu ina pe le iai le whatasi mai o le tatou tua ia te tatou ia e le ai lava se tatou e atotoa e iai o tatou se e i tatou whaale tonu ia ai o loo silisila lava fonga o le atua e le taitai o na itu la fo ina lan whanau e mua muli lana lofa malonga le ia tatou lan whanau e sao au ia o sina
ni poti pu atu nai nei fo i vaenga o. Ale nei mea e ta whawhau ai mus mai whaasoa. Ya, uma fo, ia le tua, ia ai, ole a tātou wa amata i a tātou whaasoa. Ia, o kailo iai, ai wa, o te langona ua no whale a satu ia maa, na e fo o tau sila fiam, tau sila i nisi whai o whai unga peon sila fiam. Lea sa te koe whai le recount o whainga pāloka i kumalo e sukas. Ia ka ua i ole kumalo e sfuru. Ia wai esema ia le tuto tasi le pesa ia palau li lua. Ai o laso nei e lima i tu malo o wha maunia mai le mai ai o whaita wina. Le toe whaita wina o lako pāloka. Ia o tu malo umai e lima. Ia lea o toe whamaunia mai. Ia olo o manuia foi ma o toi manu malo ai lava fatu mawina ai lava manu malo ale vaenga fa ufai al fatu tua ile atua sa mo tasi ya lai pe on maua mai ala tawa si sifo ainga ile tai wale pata tu pa ilunga o fa sala le anga tasi ya manga ngai fo monga lua. O te kailo iai po iai se sili poti la tamai kaimingei i toi whaita wina o pālota i tu malo e lima i e toi. Kasi roa korwha lima. O i kumalo i anga whamangingo mai ngile koe o sa nganga o i sakpa ikea, sorry. Ana lofi lua, ana lofi tolu, whasale anga lima i a masa nganga tolu. Koe kolula i ai kumalo i ai le afoi. Oi koe lima i kumalo i a foi. Lea lei whamautu wina mai lei unga o le recount o whainga pāloka. Le mea mauti noa, ia o mae ai tu malo e lima, whaopopo i martasi o whala o palau li lua. Ia lea ua tūla i mai ai, lea lavote tūla i mai ai manu malo ai, ia le inga le whaatua tua i le tua sa mo tasi. E ku fesili pe le mawhau po le a e wingo ngei mea. Po a e wingo ngei mea. Po le a lava le mea. Ua koe losi ai lava. Koe le epa malanga HRPP. E manga ngao e koe e koe recount. Recount le whainga pāroka. So le o le mea pito silinga matanga. Ma au ngofo ngai mo koe mawhau ye suli. O ke ofa u ngei kangaka o tangata whai mai e lava le latoa o ina, o lava le lako sila fia. Ia wai le whapen kangaka folk, kangaka ua leva fo i le tūlanga whaporkiki. Ewa aia kulua pe lima pe se fulu ia pāloka lai vai. Elangona i lava whanau noa. Elangona whanau noa mai elangona i le loto lofa i le la fionga komsinga whainga pāloka. Ia malan au whainga luenga. Pei aka ku koe ngofum koe ku i se si ku le mea ku le epalenga whai le ngamanga o e whai. Pei ua ia wa ai maua lalo ma wa ai whakau waa i le ngaluenga fita. Sa fea ngai ma le fionga kom singa whainga pāloka marang au whainga luenga. Mai le vai yaso a koa. Kosa makua i le popole ma le kea kui le epa i le kinga inga. Ma le whainga tā. E mo moi kolu wa veao koe wheala e le. Pe fōringa mai e le katkongu winga i ngei kangaka. Ia. O i e longo fia mol man kangaka e whai mea pio pio. E whai mea pio pio. Ki ngā langa whai mai ses kangaka se mea amio tonu. Ai le katkonga ia, ai se a. Langa e ola mai pea ia ke ia, kangaka sa whai mea pio pio i kangaka Samoa. Le katkonga. Ka ilo ia i sofina ngalo a lo mga kunga. O le katkonga. Kusa ua whaakau wa ainga, kau whaakau wa ainga ngai ngaka kui le epa maranga vaenga. Ia ngā luenga whita, sa whia ngai tālo whai. Ia, lea la,
na matua I whaamaonia mai I le whaamaoni o ngā ruenga komisinga malo whainga pāloka sa whai. I le koe whaika winga lea o le pāloka palaulilua. Mankua foi. O le pāloka lea palaulilua. E ngā le kasi al pāloka e vai. Kasi al pāloka. Ua makua I whekau I lei la maalanga kakau. I le kumalolo palauli. E whekau ia kauan koe whaikau. E ongo mea le request a ave se tase sui. E ongo mea. Ai sea nanga ngar kasi. Ia oinga iloa. Le lope e se. E mawhainga la ko whapea mai. A tonu e iai ni lape. Onga le lopo kasi rea lo ke malo I ale ua. Pea kako. Ia o leanga makua I whaamangingo mai ai I e sao. E makua I sao le whaika winga o whainga pāloka palauli. Lea lau kako ngofum kako koe mawhau. I pāloka ia makarasanga ia le HRPP. Le manga o e koe recount. So le ale mea ke whai akuai. O le lai kiki a o le wala ia I mai le HRPP o le luas fururua. Luas fururua. So le se ilonga se ilonga kau waso lau whai kau pāloka whako ala ko ilo la ia le sasi. E whawhianga ilo le sasi mai le luas fururua le vai. Luas fururua le vai. So le e makau kia. E kuvesilia I pēn maho whau. Po a winga ngi mea. E whai e kui le epa. Ia, o lea lau mang ia soro mai. O lea lau mang ia soro mai. Ua I loa le le kui le epa. A wasa kau mawhai a e kolo I e whakau konga. Ngā manga o a kui le epa e whai mua mua I e whamsingonga. O le mea ngā ngase le mawhawhau ko inga. Ngā mako a yosa whaafefe ve me luas furu la ko sula iai. Mare ngau ka inga. Inga ia koso ai le whakaukonga inga ia auange I whaia whakaukonga. Awa wa ai e kulo e pao le saolanga miko kianga. O lea ua whaamanino me la malul malo vea so fo e whai whakaukonga o so lo whai malisi mea recount. Ai wa ai a kua le ai. Toli. Ok, ofo. Kai o ofo a uia le manga whangafa ngiko inga wa le vangai kongo porkiki. Le mea mo ia. Ia e sa o ai le porkalame le songa ia tu le epa ma se tasi ana malo whaalolongia. Ua mai le mawhauwhau o tangata wa iai ia le fianga le mawhauwhau. Tangata wa iai la fianga le mawhauwhau. Al mea piko siding whain kai, talo whaisto ina. O la e ai e kui ia e langkama o limong o lang vaenga. Ia whai ngei mea. E ofo le loko so le nginga haka so le o kule epa. E whai fōre le alo whaku iai. Ai awa ai a kuyanga mea valea i e whau. Maanga mea i e whai e kau ma whai ai lava inga i a whaaleanga. Le whai ngā mālo leo kula I mai. So le oso I maroka ingo so. E oso I maroka ingo. Kusa ka ke alofa ko inga iskaim. Ai ka ko va ai a kuyanga mea e whai soli. Quai fo. Ia, o ngana. O le ala se la ngonga le HRPP le mele sa manga o fau. Ia le o le aka ke va ai a kua le dimale koi. E whai a si mamao ke leo palo kai e vai. Se ilonga ka ngaka ua makua I le ai a ia. Ka ilo iai. O le mea mana ia le kau ke iloa ngai. O lo sila uma Samoa. Ma wale koe pong sa Samoa. Wale koe pong sa Samoa le mele wa iai wa sila fia malava. Wa sila fia malava Samoa. Po wa ngisi sai step mai papastui. Malang kamau po. Wale koe wa Gaka ungal me wa mangongi nga pudu. E kele me mangongi. Ia koe saukia.
ko elea ko ya uma mameanga ia fa ko fo ko inga ke lo fo ia ku yang me ia fo so yo ya so se lo fa ya ko fi fa lo le onga me ia fai ole fa olo a kaua ka ngaka le kungu fa valea ka ngaka le kungu ki nganga fa alongo aku ua maku ai papa saia lo kau mawhai lava ia sa le aia se manga koe karango ai se sipeka i le ai whai ia o aila a le ele o tali maina whionga le palimia ia awa lava ka kou ke ku ia kuam ka ko ping ia ku iai awale afo awale whafonga le se tatoa tinu eu ia lo makongi media le au whai ori peo manatu ai e fai singa ngoa o maka upuia ka whaaso ai e fai a singa ngoa maka upuia ka whaaso ai e le peo isi media i e afoi e kukusale alo ka whaleang o le mawhau kala ia le ala wa maua ilo male Samoa Observer ua makua i penda fia le Samoa Observer mai so'o se whasalalonga o mea i patino i le vaenga whawhai al fast se wo ka se le wo aka fo ia le il whasalalonga ma di poki o sau wo ofe como mui ina fionga peles kenga le jo ole asole ia walanga le mealanga nga fai akuai e ku umo me o kau faleanga ku ule me ka o le fela ula wa yo kala pepelo ku ule me o le mimilo kala kau mafai ia e fai se kala e faleanga ka mali anga ele ngata la ule mali toa ia male ainga le fast awa o le mea le ngafai me ngei newspaper e o mai kai minge alalan menga wai alalan menga wai ia nga patonua finito se ke aka ole ako fia awai le fatanoanga mal maftanga ma faululunga mtanga luenga umala vale tungu le so ngafia ku lokal pa wa fasange so mai kong ia fangale mo newspaper halwele se faka kau lalau ke sira fia le leia la ko mele fai o kau faleanga ma le fai ku au le fai ku au ai fai ya kusawa ave fefe ya ku le pa ma mea wale se sila ia i kwa oi o le whainga o wha makalanga, ai mai se. O newspaper o lewa lang kau kua i Kongo Samoa. O lewa tautua newspaper i tono Samoa, sa matango fialan tautua peitai. O kula i mai loangi kangaka, so le. Waile inkianga, o lewang kaunga, o lewang kaunga la fole vai. Pea koe fo, e le malama i le ngangu o Samoa. Kusa paule mea inkianga e fai mai fiki. O kau wha walea ma kau wha leanga. Ele malama mai le pole i le vaa whea loa. Ele kai alanga pole ngiri poke ku mai lungo le. E fai ralanga mea ngai fiki. Le ova e kupe wa fai so o ama ua le kau fia le sau o anga meanga. Ia ngale lafo o le vai. Lafo pa u le vai. Ia. Au ke ofo foi au ia ngai newspaper. Wa ngofa ngai newspaper maka ua ku ia fiki. Ele ai masa mo yang va i ola ko newspaper. La ia masa mo boku sala ua ngofa la sama observer maka ua ku lalang ia ko mafiki. Ele yang la ia masesi yang va ai ingal wengal la ko newspaper. Ia me makanga me fe newspaper. Wa kiri ai ngai foi sa ko fa fonga ku fa kan ngonga mai ngal fai au po ai ma mo e vanga le sa fa la kan ngo mai male mar kengela po a vanga le o alieka le kus kala mai le sa ine lo pe la we all observer ngai sa ko fa fonga o mai ai fa kan ngonga po va so ele so le ngale papa ki unga mar suinga le fionga ya po on semo o le saunga fa makalanga so le
e makua I ese hafa makalanga nga saungoa mai ai le afionga e le komsinga. Ese fa makalanga I aso mai marfinga lea, masi mafine lea. Se kova aila iai kusa awa makua I le ai se mafaufau, awa sau alfaleanga ia. Se kako kalia po le almeo o iai. Se kako kalia po le almeo o iai. Paule melo maukingoa, wa finito. Faasa maso o se so o se mea fai po ni mea patino lava ia ale fast. Fatua tua le tuas. Ele o fasai o fai minga kori poki ngisi mea mangisi mei kong Samoa. O le fasa ia mo la kofufanga fatasinga po ala me fai. O makua lo karpa. Ia mea ngai le ngai mo le o le o fai kala faleanga le tamali anga le fionga la le mali to. Fai mimilo fa makalanga. Fai li poki se e faleanga ia le ainga le fast. Ia wala. Ia wantila ia. Ia ola ia o awa makingoa ele se koe fifaolo. Le lope umalpai ingan ngai. Bole esi sa mo observa. Kalo fai sta mali isa amakalia mai. Sa amakama le lope umakule pai ingan ngai wa finito sa mo observa. Pai hako ai fo. Olo o iai lava tu stala fa maoni. Olo tutu lava o ngā tongu whatino ina o la tau tustusinga. Pe iai ia le mawhine po to fine fo ia amesene. Ia o le fo ile ofisa vasalau ale le fionga ia a polu lans polu. Ia olo iai lava tangata e manino atoa mamala malama le tangata Samoa e whainga o lako whaasalonga. Ele whai kua e sau ile mea o lo o tupu. E sau sa o al mea o lo o tupu. O inafo, e sina fia I ele e vaenga whauwhai. O lo manino, e lengi me pelo mea le whasalau e sau sa a mea lenga whai ele ngus pepale sa ma observa. Ia malesi ma finga le ngauko sina fia leia. O le makua makaukia. Makaukia. E iai fo inga I ngus pepa mga I TV whasalau nga e vai a kuapi kau feo lolo fo ia lako le lako pe lako sungu mai. Ia ele sungu veanga le wha pe mupa o esesi. La ilo e lako fai. A whasalau nga ia ale a fionga ia amesene ia o Lance Polu ia me la fionga Prestene le Jaws. Ia wha penga fo ile Klopo News. Klopo News ia mai Klopo News sau wha palangi wha Samoa is kaimi ia ai ole Kalusia ia avea ia Talosia ai ia avea le tula I mai al whainga malo fau ma mea ole a mauai sea o inga po sea o onga lei inisi o tustala ia ai mai se fo inisi o fale whasalau nisi o fale whasalau au se upua ia mainga mo le lopa le almela fai o le lopa le almela fai ia paule mea ia ole nga, ua pene mea, ua makua I local pa. Local pa! Ia wanti la ia. Fai whalei mai kako mea, Ia nga, ole mea sa, ole alunga ole mea ele ka fia ia, nga la, ole mea la ngai mo. Ole ako e fia whai kala e aku loka malpa. Ia nga kukua lei fafum fasila. Nga ngofa leo ngofum kapu e mai ka valea asi o usla mai awala. Awal kom muy lo kele. Awal kom muy lo kele observa. Ele leia kom mumungu. Pa se si ame ko yo so mai lunga. Alonga winga ele e mawele unga ko spep. Awa e iai ase kaimi o kei loa e moli ai kong spepa I ko whasalonga le mawhauwhau o ko whasalonga pepelo e le ai e o whai asianga o ngā I o ko me pepelo I e whasalau mai nunga
kua ingai lea, e kua ia a ingal fast. Ia, ka penga la, ia mako fai keke. O se tu alalo, fai keke. E le aluaku aku ile epa, e a foi. E sefe mai kongus pepa. E le, e a kire inga aka kule epa. O le vaaya kule epa ya o kou vale. Fa valea kua oko, mako valea ia. Ai mai sea. Wa kou folo umai le inga le misio. Ia. Ngasku alalo. Fai keke kaiminge wa o le melo wa iai papastu kaiminge. O le piko filo lai mawai. O le piko filo. Kusala ele ngaka ile alua ko papastu. Mako wo akwa ya moko. Pe a le koe suia ko ala va. O le wingo tala. Ele fa pe suila la va anko fa au ila ile malo. Le ai. Suila la va to alu le mea sa a mata mai ai e to ina ya sano malifa. Ave li pokisao au ke langonga. O se tupi silinan fia ila fia ngal palmia. Ai se me a fia el fas a ia mautinoa e sao. Langa e taua. Le ave o li potisao. Il fa fonga le atunu. Awa ava pe ave ni ri potisao. Fa fonga le atunu. E taua tele a tonu awalanga e mafaiona fofa fitaut. A kofka ngofe ave me pelo. E fa felanga fofa fikaut. Awa se mangia le kungu. Ye va ya au kele kuskala. Ale vakuku alalo vai. Pe kokalia, pe ko ki fai mai ele sa fe au ia pa wal mea, wa lokal pa wa finital mea. Lo fa au lai. Ol mea lau ke va aia kuai e kangakar nge yo puloku. Pe iwa makua ile iloa e puloku. Kau fiofi longa fia poko, malonga fia iloa, malonga fia kamai. Kusale mangaku I fua puloko. Wa aveleng leo langa ngangu. Mamea wa mangaku I fua ya. E leilanga onga. O lea foi. Wa le koe lea ele o mapu wala mio lea apuloko. Che tofa fonga mai le video lea. Iono tato fa soa I lola ia. That's breaking the law. O le vaenga na le focus ela fa so ma tato proclami. O ala vala ni so vaenga o lo tau mi milo ni si fa lava tangata. Well, that's their own prerogative to do whatever they want to do. O le winga lau tala. Taua ia o le solitu la fono le o tato fa longo iai. Mai le tōtele ma le tōtele tangata moli mau ia fa lau lofo I lava I o I le patio le chapipi. O no la tofo ia sa we're given money. Anyway, and we're not just talking 100 or 200. We're talking over $500 here. We're talking between 1,000 and $2,000. Yo le winga tonu lava na na tala ono le wa ave foi lava na mata upu nei famasinonga. Mai le patio le HRPP ona there is a big massive humongous solitu la fono sa tupu mai I to tonu le tato panga palota le winga na tala. O se palota mo na le tato tonu matuai. Le anga fai male faale tonu. I know a lot of people, and mainly supporters of the other side, they don't want to hear it. They don't want to talk about it. They don't want to fasor about it. O no lea. E oso mai lava lato fa lava malato faso ala no tanga tele ya onga. Ma ngai mfa be mai o lea o le fa leanga le sau I proclame ne fa leanga. Kalo fai puloku sol. Kalo fai puloku. O lea lava e fasa mai si koe inga ngaoilo puloku. Ele ne fasa lea le fasa mai ai I la kai la koi ku. Ia mai la ko fai laukus. Fai mai ol fa kau ol paloka. Fai mai ol fa kau ol paloka. E kasia e fa kau ina I o tātou tangata malanga atu I fafo. Leo avaku kupe I tangata o lato ainga o woma e masani. E leka I kailo e puloku. Awa. A alu puloku I Samoa. E le se kupe kango kufai
kakala ko ainga. Awai le se kupe. Nga mea nga oia lai o lai puloku. Ia fia lau mai, le breaking the law, breaking of the law, breaking of the law. Breaking of the law. Aua le mawhau le lei puloku ia nga ia. Sole. Fefe sole. Olka ngaka. Wale koe ila ingi upu e lau koe longa oi. O lea ua ia whai mai. O rwa e ngar whaasle kaun whai e mimilo ia. Pe yango whai a kulmela sa ilele. E iloa sa ilele o ngai o mea ia nga ke whai a. E ngofo makua i iska ngaka. Ngofo makua i iska ngaka. O lea, o le mimilo. O le mimilo, mea ia nga whai a. I ave kua inga i iska ngaka. Lea kongu ai whasa mai i puloku. Lea kongu ai whasa mai puloku. O ngai ia ka lea mimiloa upu. O ngai ia. Walau. Te olofia lau sori kula fongo ia. Sole. Ngalua whakarangoa mai ngai fo i malesiu po o ngā whai mai. O la ia ngai ia meo mori mau kuku. Ai kasi alau wa ai. Ele ai mangi mori mau. Ele ai mangi mori mau. Ia. Kako whakari. Pole mea. E ingi sual HRPP awa paulu mea le HRPP kaimingi. O kau wha makau. Kau wha makau e avingi lako su. Kau wha makau. Ai ole pumongi ai lei mangi moli mau. Ko inga moli mau ngā. Peo moli mau ka mai kiki whaanga le. Pea le moli mau ka mai kiki le iau sea o ngā peo puloku. E makau kia. O lea fo koe kua ia e fwe kakaro puloku. O se whainga pāloka mua leo makua ili anga whaia. Ai se au e whai ngā kalawa pe ngā puloku. Ai se au. O ngā ua ke a kua maka. Wa makua i whaia inga maka ngā le HRPP. E whape ngā uma kala ngaka ki ngā loko. E whape ngā uma kala ngaka e ki ngā le loko. Ai se au. Wa vai o kwa wale se mea mawhai al HRPP. Le vai ngai kangolangolango. O oeles kaka e kusa leia ma misi ma upa. O le funga e feoso whai solo. Awa oeles kaka sa makua yalu alau whai kele i ali mongi mai amakanga. O le whaala la vira le kari aku. O oeles kaka. Awa ke i awa koe liu funga le mea. Inga vai aku wakele le kupe ngai o oe. O oe kongua le whakau ai lau kala leo whakau kupe. Whakau oi kupe ai sea. Wa masangia oi mea ngao le ai kupe maringa oi. E le koe kau whai akua. Wa masangia oi mea ngao le wa ai akua le kupe. Ia. Kusa wa ola oi mea ngao oi. Wa whakau lo whaku i kupe le angsala. Awa ele whapea a whahaku lau kalang whapea le se moli mau. E moli mau sa moa puloku. Moli mau sa moa ia oe mai a makanga lava o le vaenga whai fast. Nga makoi e sa malainga li mongi mai HRPP. Alan melo wa iai. Wa whakau oi kupe. Ele koe wailoa umai kangaka. O oe ke oso me ke roi mau iau mea. Ai kari kongu malela ukala sa moa. Koe kiki ngai fo i liu. Koe kiki ngai fo i liu pe al mele sa i mai fea. Mga kua fo i mai fea. I longa sa mala kule epa. Ma fai upuleanga kule epa. Nga ngai loa e mai fea. Ole a loka ngai a kule epa. Kakangi ro makuli fako ese. Lelewa peia o se mailea kule epa. Pea o se mailea kule epa ngai wha osa kua. Osa kui i. Lea kongua i ai puloku. Lea kongua. Nye oso mai ngei. Fia wha oso mai lo wha fia mi o kongu.
au le mafau a oe ia oe. Vai o kou ia le fo ke fo so mai fa pe makire kusam puloku ia. Ke ko fa pe mai makire kusam puloku ia le fo la ko fa yaku. Yes, ele ku kusama puloku. Ai sea nanga puloku engoi. Au ke le kai ang fefe ka o se kala le o puloku engoi. Ngo o puloku ai kupe. Langa o le fa maunga. Le fo yau ko fai fo mele puloku. Ale wo sau sai sa mo. Ale wo sau ya kene lo po fen melo le kula langi lo ye. Le wo sau malo ama valo ko le nguk. Palalan menga le fai sa mo. Wai lo le leia e ko e cafe fo so au. Ole angava le puloku ke lo okay longa ku o puele umbalanga langa angava le o lau tangata sa moa ele a onga le lava o onga. Kako va ai e momorga va ai e ngaka o ilaungang. E ngaka o ilaungang. Ai se furu kausanga o ave falo ye ele fa wa na winga la kala. Ka fa la lo ye sa mo e ka pungi falo si o se so ye ke lau vale ali le kungu ele o nya o nga. O e loa e mamalo le kungu unga ke fa sanga iai o nisi o le atou o mamalo fa fianga inga o makua i lava o onga. O e loa e o ko akele o kangaka ie na o langol fast e mawalunga la kolo ia o la ko failonga e mawalunga mama o kwa ia o puroku. Alau angava le e pe e ika loko e loko leanga o whaalonga kua wele mwhaisemea. Ke ia le wai ngofo malau leo nia o ngamale lava o ngai kakasa mua sole. O lau ngangu, ngai ke whaapea ia o eke poko. O lau ngangu, ngai ke whaapea ia o eke poko. Ale upumongi ia, makua ingao i alau whai ai ali puroko. Ngā makua ingao i alau whai ai. Alo e whaise mea o ngā i kei loa e. Ele ai masau me mau ia kule epa. Mo i alau kala. O ele si mai le kule epa le iai tu lau lava sa mua mala ungana. Ku lau lava le upu e ko ia kia. A o le si mangu le kule epa. Ngā oso mai fo i pe o misi ma upa. Lai fo ko aku i o munga mai upu. Ele kai kainga le leise mea i whai puloku. Langa i whi mau wai. Ai sea, langa o wa ai a kula le kupe. O ngā ia. Ngā ua e oso mai whi mai u whakau pāloka i kupe. Ai leilo, oi. Ngā u whakau o i kupe. Whakau o i kupe. Wai umanga e oso i. Wai koe le sau me mawai. Oso i. Wai koe le sau me mawai. Ia. Au ke langonga. E laki pia koe o Samoa. Sa whai a lau whika ngā whaapea langa ngai ke whaapea o e pui o e papastuit. O kai mirangi. E le koe iai laki bea ngā kau pui ngā lipulok. Whai keke la lau karangoa. Awa o le mea o ia oe. Ia ngai kei loa. Whapea ngā whairunga ngā li i le Australia. Ka ilo iai. E lor whakau konga. Ke le ilo pole ases ko ai ngā si manga e o kako vaenga. Ila uia vai fefe e pea umar whakau konga. Ole a kako sila le leisa mo pole ases winga ole a koe liuai au funga ia malako whasalanga. Kangaka ia sangu kupua a kua ika ia le kongu. Lea lai makakalu puloku. O lau ku alalo le ia oe puloku, wha mole. Au e ke koe le la ua tupu matamali i o le atunu. Ele lava o onga, aua. Leanga e whaifo i asinga ma aki o le mea pea o i koe li liu wakul me ia oe. Ia e manatua lei, o tangata i e whatatau ia whamatalanga i le lava o onga. Wa velo ki ngā ma mea wale whakua o ia i lau karangoa.
ai e ngalo ia oi kangaka e kalango ia au na le atua au na le atua o ila ko maululu nga failonga o doctors o lo ia o fa masingo o faia onga so se onga o pule a onga e makua ile ai a mase mea o e fa kusa ia kusa o lo wangu fo makoe lau mai kakale ku ele lavale o onga ua koe fai ala kalanga ia o eli pulo ua koe fai ala kalanga ki oi o oi ele umalawa unga lo ele pasi ya sanga yangi ayer kaya li pulo fakat kalile yala pe yaingi fa maongi ngau kala pole askala mai fa unga fa masingonga pe a fai yaingi sual he pipi ale wa fai aku e maka ukia le sori kula fonga le pipi sa fai kaimio fai nga barok ngai kei lo na lambe wa le oso mai fai mai sau kala i sot kula fonga ma sol fa vai le pipi ila ko fa la wiloa yang alu ele yo or kaimi e ka kala lo ia il fai nga fa la uro la lambe ngale kau kala melungu ku menga menga fa ko ya oi se kau kala ma fau tala ma fau oli prots o le HRPP yang mua faku lunga la ko lau papa ai le yo o ile kaimi faku la fongoinga e ka kala mai nga sa ko sila ku fo ile alu ku fanga ku pe reminds ya ngama ko i mawa video a fa mau nga ke fai mai ai i fa ka ol palo kai kupe ia ola kala sa o e mokingo ele mingo fa mau o mea mga lu kala ngo mai mo wa ke pepelo uma asia o ka fa maka u ka ol mea nga langa ine se me mo nga mo wa ke nga fai nga fai mo fo ke ia ngu ke ele lafi nga o fai fam singo o le mea foi nga lai fai ku le epa o ka fa afefea a mo lianga ye o fa mo nginga ye la o kunge e misi a koa mo ia nanga e ia lo kat kongunga sa sava vali le fast ia lo tula fondo ngal pauan mele ko ke valom ko munga mai ai ona yo tato tangata sa moya la ku ki sa moya ave ku pela ko ainga ole me masangi o kai ka foya kala sa moya ka kef kaun sa kawo pe lua sukala ave fa ka sang kek tua ole me masangi ya o ke la ngonga la oi e ke le masangi ya wa ai longa ke lo fas kangaka e fa fianga i lo so lo fas kangaka malo ngofo ai ku pe kangaka wa ko ngambe ngai vai fala vai kako fa so isa mo se va ai ya na ya wo nei pa anga ia e mata mai ai subscribe fa mole tar sanga tu malhala na mo lalo ai wala vai kako fa so ke walu ku ngiskala le ka ya protsa ai ya nga wa koi nga o mai la so lua la ko ia se wa umat pa fanga pa loka ia le apa lo fanga ile taimi e fa aloa mai ia au la fionga le palmia ya Samoa atoa fa pe nei mai le palmia fo ai makuai mo inge ya makale swai nga fa pe nga fa lo kamo prots ba ele se ula nga oso me ko nga kangi fai mai kala fa pea ele fa bongi nga ka fa leanga malea le kali ko ya e kali ko ya ka ko se fai ya po fe u ya de lo pe ke o ku ele umare kausanga mo pe inga nge fa no ku ai wa liu mai fo ka ko ingo pulo e kau ya le liu mai male la folo pa marco ese singa lo swa ya ku ya pulo ku ya ka masang ya mo le making ang farong ko nga yung o ya ngo fum ku wa ifo ka nga o masang ya pulo ku mo ayafu mo fa ya ku lo ya fa ka
Oi mo kingoa, wa fa kau mo waki. Ka fa na Samoa, like, share ma subscribe ka ko channel. Ele ngata lava, ele uma lava le nganga o le whaaftai. Moli atu tato alongo lango. O wo mai masani. E toe wha mo lalo atu, ma le nganga mo lalo, wha ma ngalo mai se leo a musu mal wha soa. E se ngangana, se ngangana. Ua le tautamali I la tau whafonga, ia wha ma ngalo mai, au na whatau waa. Ai, o le nau lava ia whaau atu tatou whaasoa ina ia ia I whaintau whina ngalo ia eo ngā tere tau whina ngalo pia whaasoa leo kako whaasoa leo au se tautai ai tatou whaasoa whaatasi ia ma whaalimentau whina ngalo ia kako karkala kusan mene ka o karkala ngoa ila le ulu na le ulu a plu kona ai whaaftai le mafuta mai whaaftai wo mainga tato tapua ia la o kulava swangi as coffee ngia mako as falaile as ko ngai as sa songfua ko fa aso ia ka ko fai me fia o lo mo kingo ia ole na o sol me la fai fa ka konga ia mo ka ko fa fo fonga lo la ia fa ngolongo e minister fo o fai nga malo fo au ka ko e angor ki nga mai o wa ka ilo I pe se la ko re I whainga pāloka. E rongo fiar ka ngaka e wa e ko pe peloanga ka wha whewhi whai. Mau ki ngoa aku pa ile whakau konga. Ka pepe pastu ka ko wo uma. A olanga pe ka wha whewhi na mai ele se la ko ia. Karusia ia ongi o aku. Ai mai sea ia papastu I walang ka mo remonds ma whongkoe. Karusia ongi o aku. Au si sui fau wale HRPP. Au ka whalonga I oko. Ia tawa lofa I tau tumalo. Nga whiwhiri a mi oko eli a mi oko se skule e pai kongu. Awai umarfi o loko amarfi o loko malorga. Ka ia ngana klula I wa pele kumalo. Ia sauro ile kui o ngifo. Masi kako sui ngale. Momorisa ol fast. Awar fa ispaloka. Ol mea mo ingana kup. Ai tato taltalim tato talo. Tapua ia. Ma le loto fia. Ia talo le atua ia tai ina tuailo tato wola. Ai mo taimi nei, whaaftai te le lava. Le whaatasi mai, ia mus mal whaasoa. A lofa tele mo o tau ele uma whaasoi fua.